Bueno, parece que tenemos un enganche, miren cómo la jala, miren cómo lo jala, vamos a dar la máquina, si no se nos lleva el bote. Ahí vamos para la orilla, ahí está. Mojarra versus mini bote. Miren. Vamos a ver. Si lo dejamos ahí, se nos trae el bote para atrás otra vez. Pero fuerza. Ahí vamos con la mojarrita. Vamos a la orilla. Mateo, ayúdame a sacar. Sí. Mateo, ayúdame a sacar. Come on. Álzalo. Ya llegamos. Alza la mojarra. Ahí está. Listo para la cena.